anŭn, gơ̆p anai jơpul ah drơi ƀuh hrơi anai si ngă. Ƀuôn sang drơi yang ƀuôn anăk Đêga čư̆ čhiăng drơi kơnuk kơna Yuăn klin tŭ tŭ čuă. Drơi đaŏ Ơi Adai, kơnuk kơna Yuăn klin kăm khă mă krư̆ đăl. Drơi ngă pưk sang, kơnuk kơna Yuăn klin čăm biêng. Laih anŭn, snăn jih jang tơlơi Yuăn klin tŭ čuă. Hrơi anai, anăk ƀuôn sang, anăk yang ƀuôn drơi hơdip bŏ hŏng tơlơi kơnăp ñai. Tơlơi mă ču. Snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh jih tơlơi kơtư̆ juă anŭn, jih tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai snăn hrơi anai. Anăk Đêga čư̆ čhiăng drơi. Miêt wa khua mduôn drơi, ti ala čar Mi. Lŏ dăp dăng msĕ si hrơi, prăp ih mniêt kơ tơlơi lŏ nao ur krao dơ̆ng, drơi ƀuh msĕ si ti ala čar Mi. Ur krao, ƀuh yơh. Kwưh rơkâo. Kwưh rơkâo. Snăn kơ tơlơi ur krao, kwưh rơkâo anai, anai jing gưl tal tlâo ih. Snăn drơi ƀuh phŭn dô jing dôk ur ti ala čar Việt Nam anai. Drơi ƀuh, hrơi 3 mlan 2, thŭn 2001. Hrơi 10 mlan 4, thŭn 2004 laih. Truh kơ thŭn 2008, truh kơ thŭn 2012, ur ti ala čar Việt Nam đuč. Ƀiă hrơi anai, ur ti anôk ñu pia mnuih hmâo tơlơi dưi tăm yơh. Snăn yơh, snăn bi hmăng snăk kơ jih jang tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin tŭ čuă ngă jhat ƀai kơ tơlơi ñu krư̆ đăl drơi, čăm biêng mnah mdjiê plah mă lŏn ala djuh drơi, arăng mkra ih, tơlơi mă ču. Snăn jih jang tơlơi anŭn, tui si ih ƀuh, jih kơ tơlơi ñu kơtư̆ juă anŭn, ti anăp anai, ñu kơdŭn hĕ, ñu hmâo kơdŭn, hmâo dah arăng mkra mơ̆ hĕ, arăng hmâo mkra, tui si ih ƀuh dih, si ngă. Tơlơi tơ kơ ƀuh kơ dôk min kơsem. Arăng ƀing rơgơi kơhnâo anŭn ñu ƀu dưi lĕ ƀu mkra. Ƀing ñu. Čăm sa arăng čeng ĕp sem lăng hơdră ƀing Yuăn ngă anai. Arăng ƀuh, ƀuh abih yơh hơdră Yuăn ngă. Ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Tơlơi ƀu ƀuh anŭn lĕ arăng ƀu thâo anŭn. Anai arăng thâo pơmŭt ñu danh sách đen lĕ. Yua kơ arăng ƀuh abih laih hơdră ñu ngă. Dua tlâo dơ̆ng arăng ƀuh, yua kơ ƀuh yua kơ anŭn. Yua kơ ƀôn sang ta đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih lu lu, ană plơi pla ƀôn sang ta đuaĭ. Tơm hlơi mơtlaih lĕ, UN Liên Hợp Quốc quốc tế mơtlaih. Arăng mơtlaih anŭn arăng ƀuh arăng thâo, lý do anŭn ƀing anai đuaĭ. Tơlơi anŭn arăng ƀuh kơ dôk sem dôk kơ pơmĭn anŭn. Tơlơi ñu lĕ mơ̆ ñu tơ mơ̆ ngă tŭ juă ta pô anŭn, ñu ƀu mơ̆ dôk ƀơi lŏn ala ta anŭn, ƀu mơ̆ čăm biêng ƀơi rơ̆ đal anŭn. Lu laih, anăn met wa khua mduôn ta truh ƀơi čar kăm kơ. Arăng ĕp đa, rup pô djai, tơdah lĕ dôk ƀing krư̆, tơdah lĕ ƀing đa truh čar Mi đa, đa čar Prang đa. Hmâo abih laih. Anăn. Tơlơi anai arăng dôk ngă bruă kơ min, kơ ƀuh, lĕ dôk čang hmang lĕ hmâo ƀơi, arăng mkra ƀơi yơh. Tơ kơ ƀuh anŭn. Tơ kơ min anŭn. Samơ̆ hrơi arăng mkra anŭn jing ta ƀu thâo ƀuh, ƀu thâo krăl, hrơi pă, mlan, mlan kĕp, mlan kĕ. Samơ̆ tơlơi ta pơmĭn ta ƀuh anŭn, yua kơ ta kơ ƀuh kơ mơ̆t met wa khua mduôn ta mơ̆ng đưm đă hlâo laih. Arăng pơmŭt abih laih, tơm hơdră, tơm tơlơi Yuăn ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anŭn kơ ƀuh dua kơ tlang, kơ mơ̆. Bruă anŭn čang truh pơ anăp, anai ta kăn thâo lơi. Samơ̆ tơlơi ur triu anai yua kơ met wa khua mduôn ta prăp met laih. Ñu čơnăng čang năl kâo anai, tal tlâo. Anai, lơ 1 blan 3 anai. Tơlơi anŭn. Samơ̆ kơ dua tlâo dơ̆ng kơ dôk pơmĭn kơsem anŭn. Tơlơi arăng lĕ ta ngă ƀu djơ̆ anŭn, yua anŭn tal sa anŭn wa tuyên anai ur triu anŭn. Ĕp arăng pơm mơ̆ pơm kiăng pơđang huang lŏ. Ñu ur năl kâo anai, anai kơ ƀuh anŭn. Ih ƀuh yơh kơ tlang pă klă. Tơlơi ƀing ta mơnuih ngă soh sat anŭn. Arăng lŏ arăng mă yơh, yơh Việt Nam tơ anŭn. Lŏ arăng mă krư̆, mă arăng čăm biêng yơh. Anai ĕp dơ̆ng. Mơ̆ arăng kiăng brơi ƀơi. Tơdah ƀơi lăn ƀu dưi đuaĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh ñu dưi nao. Dưi nao kơ ƀuh. Anŭn lĕ jing, ƀơi anŭn lĕ akŏ phŭn lŏn ala, akŏ ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk. Akŏ Ơi Adai pô hrih mjing. Akŏ ƀing pô thâo phat kơđi kơ mơnuih. Ngă sat ƀai. Tơ anŭn, anŭn ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dưi nao kơ ƀuh, dưi nao kơ. Nao kơ anŭn čang kơ arăng mkra mjing, đing brơi čang mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆. Yua lĕ nao kơ mơ̆ kâo anŭn, yua tơ nao prai arăng, tơ lĕ nao pơrông čar arăng ôh. Ta đuaĭ anai đuaĭ yua kơ Yuăn klin čăm biêng krư̆ kơđăl ta. Đuaĭ anŭn dih kơ ƀuh kâo kơ jing dun ơi yă, ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk ƀing tông tao. Phat kơđi mkra brơi kơ hơdră Yuăn ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ta mơnuih pô lŏn lĕ ñu lĕ ta pơrat ñu lĕ. Ta mơnuih pô lŏn lĕ ñu lĕ ta pơrô ñu lĕ. Ih ƀuh ñu čăm biêng krư̆ kơđăl ta. Tơlơi anŭn. Ĕp dôk lŏn ala tơlơi, dôk pơk sang tơlơi, mă hlô mơdơ̆ng kăn treng lŏ kem tao tơlơi. Pơdjai ta dơ̆ng krư̆ ta dơ̆ng. Klĕ sang krư̆ dơ̆ng klư̆ ta dơ̆ng ĕp dơ̆ng. Tơlơi anŭn ta dôk mơnen jing ta kơ ƀuh, kơ ƀuh kơ met wa khua mduôn tơ čar Mi čar Prang čang kơ mơ̆ pran jua sa ai rơbit. Thâo nao kơ ƀuh, thâo nao rơkâo. Ta nao truh pơ dih lŏn, arăng mơtlaih pơ ta mơgang pơ ta nao, ta nao truh. Arăng čang kơ ta thâo nao kơ ƀuh, thâo nao rơkâo. Rơkâo kơ ƀuh kah. Anŭn arăng thâo, anŭn arăng thâo ñu laĭ anai Yêsu laĭ. Laĭ kơ ƀuh či mơ̆l kâo či ƀuh ñu laĭ khŏk ƀang či pŏk. Ta ƀơi anai kơ ƀuh tơl jĕ ta arăng, anai arăng thâo laĭ. Sa čô mơnuih lĕ ƀơi ê, tơdah anai, anŭn mơ̆ tơlơi ruă, ƀu kơyâo kâo kơyâo, anŭn anai arăng thâo krăn laĭ. Tơlơi anai ta ăt kâo kơyâo mơ̆n anai. Tơlơi kâo čang arăng kơyâo, čang arăng djru, čang arăng tlaih, čang arăng kiăng. Tơlơi anŭn kơ ƀuh, kơ ƀuh kơ tuan. Kơ met wa khŏm tuan. Snăn drei ƀuh, găp djuê pul ah, msĕ si drei mă ču ñu lač leh. Drei nao ur, drei čang kơ arăng đru, ih. Čang kơ arăng dŏng, čang kơ arăng tlaih, yơh, yơh. Yơh, yơh. Snăn yơh kơ klei drei ur anai čang kơ arăng dŏng tlaih, drei ƀuh msĕ si arăng yet liê sa čô mơnei djai ung, ih. Lah. Sa blư̆ nao mtao dôk pĭt, sa blư̆ nao mtao dôk huă, sa blư̆ nao mtao dôk drông tuai, snăn yơh. Mtao mơ̆ mđing ôh gơ̆ kơnăp mñai ƀun plei ƀơi yơh. Yơh lah. Ƀiădah si ngă mơnei djai ung anŭn Yuăn lač nản lòng mơ̆ hă. Yơh. Ngăn ngại mơ̆ mơ̆ ôh nao nanao, nao nanao mtam yơh. Ƀiădah hơnơ̆ng drei dlăng mtao ñu mơ̆ čang blŭ ôh, ñu mơ̆ mđing ôh, mơ̆ mâo quyền lợi kơ ñu ôh jing. Yơh, yơh. Ƀiădah bi mô̆ ñu, bi anak ñu, bi djiêu anŭn. Yơh, yơh. Ih ƀuh yơh, tác động ñu, ñu hmư̆. Snăn mô̆ ñu lač. Ih mơ̆n đa yơh, mơnei djai ung anai. Yơh, yơh. Lač kơ ung ñu mtao. Ih bi leh wĕ kơđi ñu. Drei dôk huă ñu hriê bi rŭng mơ̆. Ih dôk drông tuai, ih mơtŭng mtao dih ih ñu hriê bi rŭng mơ̆. Yơh, yơh. Ih dôk pĭt ñu hriê râo, râo ih mơ̆. Snăn si ngă mtao lač djŏ leh. Snăn yơh, ih wĭt wĕ, mơnei djai ung, gih kâo phat đĭ ih yơh, lač kơ găp djuê. Ƀuh yơh. Snăn mơ̆ drei hruê anai. Yơh leh. Mơ̆ mâo lač kơ mtao, ôh lač kơ drei hruê anai mtam leh gơ̆. Yơh leh, yơh leh yơh. Snăn yơh jih jang klei anai ih nao dlăng. Ya ngă mơ̆ nao hưn ôh ti čar Prăng, mơ̆ nao hưn ôh ti čar Trung Quốc, mơ̆ nao hưn ôh ti čar Nga, drei hưn mah jiăng jăk drei. Drei hưn pô phŭn mâo klei dưi. Yơh leh. Čang bi arăng mkra kơ klei Yuăn dôk bi mdjiê drei. Yơh leh. Čang arăng mkra klei Yuăn plah mă lăn ala djuh drei. Čang arăng mkra kơ jih jang klei Yuăn ngă jhat ƀai. Ƀuh yơh. Snăn yơh hruê anai drei ƀuh leh mơ̆. Jing si ngă drei ƀuh tim bah ƀăng leh yơh. Ñu pia si ngă, ih dlăng hruê anai yơh arăng ƀuh ih dih yơh mơnuih pô lăn, ƀuh yơh. Yơh, yơh. Ih khăm bi mpŭ, ih mơ̆ dưi ngă kơ ñu. Leh hruê anai mơ̆, jing djă phao năm nah blah dua boh să, ih ƀuh yơh. Yơh leh. Ka tŭ ƀuh ôh, ih hlâo dih. Snăn ñu pia. Ƀrư̆ jai leh, Yuăn ngă ƀrư̆ mơ̆ drei. Yơh leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anŭn. Drei dôk dlăng kơ klei arăng mkra anai. Drei hy vọng truh kơ 90% ih hlâo dih arăng mkra, ih hlâo dih drei mâo klei ngiê. Ih ƀuh yơh, kơ yơh ngă arăng lač leh yơh hruê anai. Aduôn ai lač leh yơh. Klei đaŏ arăng iâu ñu lu blư̆ mơ̆ ti Nha Trang, ih ƀuh yơh. Klei mă krư̆ ih Pum Ƀuôn Yă, ih Krĕč Ƀuôn Yă. Leh anŭn Nai Blang, ih Vô Niê, ih Min Ksor, ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆. Leh jih jang pô mkăn dơ̆ng. Snăn yơh drei ƀuh. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ mơ̆ ñu ngă jhat, ƀrư̆ mơ̆ aduôn ai nao giăm drei leh, ƀrư̆ mơ̆ arăng iâu êmuh ñu ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anŭn. Drei mâo klei čang hmăng, djŏ mơ̆ dih. Ih hlâo dih. Sĭt leh aduôn ai Liên Hiệp Quốc ñu phán quyết, ih ƀu wĭt lăn ñu, ih mơ̆ dưi ktư̆ juă ñu, ih mơ̆ dưi mnah mdjiê ñu, ih pŏk phung sang lŭn ană ih krư̆, leh ih ƀu wĭt phung 100 čô, ñu ƀu wĭt yơh. Tơdah ñu mơ̆ hmư̆ leh klei ñu lŏ hmư̆ Liên Hiệp Quốc lač ih ƀuh yơh. Snăn yơh, tơdah ñu mơ̆ mâo hmư̆ ôh, ih hlâo dih ñu srăng mâo klei rŭng yơh. Kơ yơh ngă, ih dlăng ñu čih hlăm dŏ, ñu pia msĕ si dŏ nhân quyền, quyền con người anai. Drei ƀuh leh. Điều 3, điều 4, điều 5. Ñu lač rõ ràng ih dih điều 5. Tơdah ih mơ̆ mjưh mdei ôh, ih mơ̆ mâo chấp nhận ôh ñu, ñu jing mơnuih pô lăn pô čar. Kơnơ̆ng ih kăp dlăng sa mta klei rŭng yơh, hriê kơ ih. Ih ƀuh yơh. Yơh ngă, ih ƀeh kơ 54 dân tộc hlăm anŭn dŏ mơnuih bản địa truh kơ 30 leh. Ƀiădah si ngă, ih ngă msĕ snăn. Snăn yơh, ih hlâo dih drei ƀuh. Kơnuk kơna Yuăn klin, ñu mčah mtuh. Ñu dlưh rai. Yơh ngă dŏ anŭn klei blŭ Liên Hiệp Quốc ih lač. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu mơ̆ mâo srăng dưi đăp ênang, ñu mơ̆ srăng dưi jăk ôh. Jih jang klei anŭn. Drei kăp dlăng ti anăp ală drei yơh. Kơ yơh ngă, arăng ƀuh leh, msĕ si drei ƀuh. Hruê 29, hruê 30 arăng iâu ñu ti Geneva, Thụy Sĩ, ƀuh yơh. Phat đĭ jing mơnuih pô lăn. Ƀiădah si Yuăn klin ñu hngah. Gŭ ti ñu hngah, arăng lač mơ̆ ih mơ̆ dưi hngah ôh. Snăn ti anăp anai lŏ iâu dơ̆ng mơ̆, ti mlan 4 thŭn 2024. Si ñu srăng jing ih ƀuh yơh. Leh anŭn ñu diễn biến anŭn ñu dŏ tăp anŭn hĕ, mơ̆ dah ñu đuaĭ nao prŏng. Snăn ti ih kâo drei ƀuh leh. Mơ̆ mâo lŏ điêt ôh ñu đuaĭ nao kơ prŏng. Kơ yơh ngă drei ƀuh drei thâo leh, kơ klei đuaĭ nao kơ prŏng ih dlăng. Msĕ si jih jang ñu pia. Arăng blơi mnia hăng kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, arăng đóng băng jih laih. Arăng mơ̆ lŏ blơi hàng hóa ñu ôh. Yơh lah. Laih ñu pia sổ theo dõi quan tâm đặc biệt. Tăng jai mă arăng srê. Yơh lah. Snăn Liên minh châu Âu blơi mơnơ̆ng mơnuă Việt Nam, akan čim Việt Nam, su phê Việt Nam đã ngừng hết rồi. Ñu pia, ñu srăng nao thẻ đỏ yơh. Ih ƀuh yơh, snăn drei thâo yơh. Kơ klei ñu pia kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă drei, plah mă lăn ala djuh drei, bi mdjiê drei mâo jing ai mang ôh. Arăng srăng bi mkra. Êlâo kơ arăng mkra, êlâo kơ arăng blah ngă, snăn drei ƀuh arăng cấm vận êlâo. Snăn yơh hruê anei Yuăn klin ñu mâo rŭng ôh lu, ñu rŭng ƀiă yơh mơh. Ñu mâo mâo huĭ ôh lu, ñu huĭ ƀiă. Kơ yua yang ngă ñu ƀuh jih laih. Jih jang, tuh lăm tuh laih, mnah lăm mnah laih. Ƀuh yơh, laih anăn arăng dưm ñu sổ theo dõi quan tâm đặc biệt, sổ đen là sổ đen laih, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei kăp dlăng arăng mkra, aduôn ai mkra ti anăp anei, msĕ snăn. Snăn tơ anei mông jih laih. Êlâo mjŭm dei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih. Lŏ sĭt bơdơ̆k lač jăk lu. Hai, đừng ghi nhập cái rắc, đừng ghi leh nhập, ngă ñu. Leh wa ñu leh. Lah. Ai, djăp, djăp năm leh, nô, sa djăp leh, nô, nô, nô. Sơn mâo blŭ, kâo đuaĭ glĕ ñu ih. Pơp leh wa ñu anăn lah.